သာကေတမြို့နယ် 7 ရပ်ကွက်အတွင်းမှာရှိတဲ့ အောင်ချမ်းသာရေကန်ကြီးဖြစ်ပါတယ်။ ဒီရေကန်ကြီးဟာ ရန်ကုန်မြို့ကအင်းယားကန်ဘောင်ကြီးလိုပဲ လမ်းလျှောက်လို့အင်မတန်ကောင်းပါတယ်ခင်ဗျာ။ မနက်ခင်းပိုင်းဆို လမ်းလျှောက်သူများဖြင့်လည်း စည်ကားလျက်ရှိပါတယ်။ ကန်ထဲမှာလည်း ကြာပန်းများ ကြာဘူးများဖြင့် အင်မတန်သာယာလှပပါတယ်။ လာမယ်ဆိုခဲ့လျှင် ဧရာဝတီလမ်းမကြီးပေါ်မှာရှိတဲ့ City Mart ရှေ့က မြေနီမှတ်တိုင်မှာဆင်းပြီး လမ်းလျှောက်ဝင်လာတာနဲ့ ရောက်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ ratanattayassa adhipativichicchitā paccayo. Ārammaṇadevānaṃ anāgatañca brahmalokā anāgataṃ khaṇikhaṇaṃ katvā attādhipati abhikkantā. Saṅkhātaṃ katvā rāgo uppajjati, pīti uppajjati. Paccuppanno dhammo paccuppannassa dhammassa adhipati vichicchitā paccayo. Ārammaṇadevānaṃ sahassatādhipati. Ārammaṇadevānaṃ paccuppannassa cakkhuṃ paccuppanne khaṇikhaṇaṃ katvā attādhipati abhikkantā. Saṅkhātaṃ katvā rāgo uppajjati, pīti uppajjati. Pahārādadevānaṃ paccuppannadevānaṃ sampayuttakānaṃ cittānaṃ cittasamuṭṭhānassa rūpānaṃ adhipati vichicchitā paccayo. Atīto dhammo paccuppannassa dhammassa anāgatavicchitā paccayo. Purimaṃ purimaṃ atītānaṃ paccuppannānaṃ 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 dhammānaṃ anāgatavicchitā paccayo. Anāgatānaṃ Sotāpannānaṃ phoṭṭhabbapannānaṃ paṭṭhāyamāno anāgataṃ paṭṭhāyamāno jhānadiṭṭhi sīlaṃ samādiyati uposathagāmaṃ anāgataṃ cakkhusampadaṃ goṇasampadaṃ phoṭṭhabbasampadaṃ anāgatagānaṃ paccuppannāya saddhāya paññāya āyikassa dukkhassa kāyikassa dukkhassa maggassa phalasamāpattiyā upanissaya paccayena paccayo. Paccuppanno dhammo paccuppannassa dhammassa upanissaya paccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo pacchayūpanissayo. Maggarūpanicayo paccuppannaṃ utuṃ upanissayajhānaṃ uppādeti. Vippasannaṃ paccuppannaṃ bhojanaṃ vidassanaṃ upanissayajhānaṃ uppādeti. Samāpatti uppādeti. Paccuppannaṃ utuparissayaṃ vidassanaṃ paccuppannāyatattaya paññappa purejātapaccayena paccayo. Veṇḍū purejātā cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇattha kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇattha. Veṇḍū paccuppannānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Paccuppannā dhammā paccuppannattha kammattha pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā paccuppannā khandhā purejātattha kammattha pacchājātapaccayena paccayo. Atīto dhammo paccuppannattha kammattha appaṭivattiyapaccayena paccayo. Purimā purimā atītā khandhā pacchimāya pacchimāya paccuppannānaṃ khandhānaṃ ativattipaccayenā paccayo. Anuloma goto sutta anuloma odanattha goto suttakattha odanapakattha ativattipaccayena paccayo. Atīto dhammo paccuppannattha kammattha kammapaccayena paccayo. Atītā cetanā paccuppannānaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ tathāgatassa upādānaṃ kammapaccayena paccayo. Paccuppanno dhammo paccuppannattha kammattha kammapaccayena paccayo. Paccuppannā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ paṭiccasamuppādassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāni paccuppannā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ tathāgatassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paccuppanno dhammo paccuppannattha kammattha vipākapaccayena paccayo. Vipāko paccuppanno ရှေ့မှာ သန့်ရှင်းရေးလုပ်ပေးနေတဲ့ အဘကတော့ မနက်ခင်းတိုင်းကို ဒီဘုရားတည်ထားတဲ့နေရာတွေမှာ အမြဲတမ်းကို ကုသိုလ်ယူနေတဲ့ အဘပါ။ Indriyapaccayena paccayo, jhānapaccayena paccayo, maggapaccayena paccayo, sampayuttapaccayena paccayo, vippayuttapaccayena paccayo. Bahūni parittañce uddhatabba. Āhārapaccayā indriyapaccayā pāṇapaccayā paggahapaccayā sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayā viccheddapaccayā aviccheddapaccayā visuddhiyādīni ārammaṇadīni adhipatiyādīni vicchedadīni avicchedadīni. Atītārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca atītārammaṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ atītārammaṇaṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca tayo khaṇā tiṭṭhanti ahetukā paṭisandhikkhaṇe. Iti te ca na aññāṇi uddesapattidāni paṭicca. Iti te ca na aggato uddesapattiyo. Anāgatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca anāgatārammaṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ anāgatārammaṇaṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca tayo khaṇā tiṭṭhanti vicikicchā tathāgate uddhaccapallaṭṭhāne paṭicca. Vicikicchā tathāgato uddhacca tathāgato moho. Paccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca paccuppannārammaṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ paccuppannārammaṇaṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca tayo khaṇā tiṭṭhanti ahetukā paṭisandhikkhaṇe. Vicikicchā tathāgate uddhacca tathāgate khaṇe paṭicca. Vicikicchā tathāgato uddhacca tathāgato moho. Atītārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca atītārammaṇo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Atītārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca atītārammaṇo dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe atītārammaṇaṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca dve khaṇe paṭisandhikkhaṇe. Anāgatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca anāgatārammaṇo dhammo uppajjati na purejātapaccayā.